Cáiltus the county filar who may kill dar or to. Well, tá Kildare déanamh an na bhaithnis nuair bunny agus Scoil Chrónáin an ceantar a bainte gomsa leis siar an Eaglais Chaitliceach. Ní a bhéon gaelscoil i Kildare. An éiste ceann san ás ceann sa droichead nua ceann a mbealach Kildare. Gá ceann capam i Kildare. Ní an cinnte nó beidir manút ceann i Kildare. Agus ná héimiid haar tóran tá ceann a mbealach imín. Maar daar is féidir am a bhíomh gur hosní mar fashion. Yeah. Agus a ra daine bhí buinte leis an Scoil Chrónáin an nach siad in a roi chun na scoilní sa counter má gúir a bhúna freisin. No, the hanadar níos déanaí, písamán níos déanaí. Ach daine ar a buinteá le bunú Scoil Chrónáin, bhí buinteá cumá le bunú gaelscoil ag Lundulcáin. Okay, yeah. Agus Coláiste Pobl ag Lundulcáin. Fláiste Cillian Scoil ar rastan mé hain, yeah. Yeah, mar bhí nuair a bunigh Scoil Chrónáin bhí sé a freastal ar antrach ábhar mhór Ráth Cúil féin ar nóí an Taisleán nua Lundulcáin. Tálacht le na bring é chetan go bhfuil trí gaelscoil le dálacht inis ach níor bhéon ceann ag an nám agus bhí páistí teacht chuin agus fiúháin páistí a teacht níos fuid a maithir na sléite i ghiile Montáin hí páistí teacht chuin so bhí sé freastal ar antrach ábhar mhór mar ire. Spéisial. Well, solas níos má pleisniúir faoin scóil go dtíre chun beidir go leabhrán mit beagán faoi de chiúil ar hain leis an Gaeilge ar tógadh tú leis an Gaeilge nó conas a háin tú tá si dechar a ráil hí Gaeilge ag maithir bastí ar corcaí dún na ní cainteoir dúcha sé ní rah Gaeilge a seachas cúpla focail ag má bháthir so an béarla bhí an uachtar das mé níos san riminach ach the laureach mahar Gaeilge nuair a bhíoch an pertugain le chéile agus chuidegar Coláiste bhuaire mé nuair a bhí stemlí na díis bhís chuisteach a ranga cahar sa scoil. So dá ríide níor bhas an am sanna in aib leis an Gaeilge so détá ráfin am a bhí stemlí na díis bhí stáhangach to practicúil. Agus the Chríochnaíos mo chuid man scoilíochta sanna Coláiste bhuaire agus dí buinte gom le heagraíochtaí Gaeilge chunban na Gaeilge dáil na nóg dramaní mar sin an íg dom an scoile ágant. So bínta colás, bínta tríomh le bheith le ba? Bhí tú buinte leis an heagraíochtaí sin ar an old school an ra? No, ní rausar an old school. Ach da bhís ma héal írscoile mar a derfá. Da chuir is dhín buinteló. Agus hín buinteló dra mar a nadar a chuú tú trátarst na fána. Oh. Come siúlóide lauríoch an Gaeilge le chéile. So, mar a derfá má hín plocht mar a derfá cahabhaimsir in a péir de húrfáir sé rama do bhainse le Gaeilge go príomhga. Agus do bhualas le ma bhean I gimbach a chuid an chonara cuasa de heagraíochtaí nuair a bhégan den taifson I mai le gib agus thugriamar go na páistí a going godógan istí le Gaeilge agus bachas le dí a bhí bertaní na bhí agus nuair a rúgad an céad den éide an éideag 73 bhí mar rá chaimid trafaigní anamh faoi gaelscoil a bhandú. No mar a hála sé bhí dram gníomhaire an nám Scoil Chrónáin. Bhí ar luna ag Lundulcáin ach bhí mar I dtéir antrach níos lena go
Insítear agur teacht agus Ráth Cúil agus an dóigh sin winter law agus is minic ag bhíoh ihe ceol agus caidir aglainn ar an éon agus is minic bhíoh hín ará ar éidir becording a bheith gan íon a faoi gaelscoil fan dún sa ach níor hála sé. Bhí sé canta go mar á freisin idir 1967 agus 1962 bhí is mar riarthóir náisiúnta ar comórtas clór na Gael. Agus bhí coiste san nás ag an am agus bhí the bald an choiste nullig go Chrónáin siapadúir é bhí bunta go siúd le bunú líscoile san nás a Hallan Bhaile agus bhíoh sé gcónaí rá gur hastig uig bonscoil bhanú. Ach de tharla a bheisteach bhíoh muintear Chrónáin a bogadí hart agus í amháin bogadar go dtí Ósta John de Bhá sa chéal agus bhí scatagaing stig agus rís bhí an caintear siúil becording rud ag an íon a faoi bonscoil bhanú. Agus cé tháinig isteach an doras trí hens ach nullig go Chrónáin. So the gléimint chuig agus dúirt mé seo cóthaí chuil sin amagaing rud í ana fear a bhí a caintear bonscoil bhanú. So dar riad a thugtaí mar an sin ar crinú a gaiilem sa tuige agin na Ráth Cúil Roinn lánaí sin agus buníoh coiste ad hoc mar a deir fá an dul Hebre. No the thug sé bin 73 níor tháinig an scoilear an saoil go dtí 1975 is snáfan ag an asa í an caim ar á tríd is tríd. Bhí an táling sa bhéad gur chuir leis rúnaí ar rúnaí company na cinntin is faoin tuidir le bhí ar sa Roinn Oideachais spéis for the páirc branach. Yeah, now that's surely na feeling le fad an issue hin. Ach bhí bhualas le páirc agus bhí sé bhaidúil agus bhí sé gur bhí mar do táchtaí ná iver rolla áil sin córabil tú antaigh an Roinn agus bhí dúirt sé chuna sin áil ní mór chuig daltas bheith agat agus dúirt sé nílam go maithfidh an uimhríocht agus sa bhaithe bertas bheithe de thuirín an iver rolla díobh agus an sin an chóirsan céad rud ar a bheile ná an áit an scoil. So the an táling sa bhéad gur raibh sin a gairim scoil a Ráth Cúil a bhí tar éis conas gairim scoil fór ag Lundalcáin agus ní raibh sé an úsáid a go bháin do rangan na ihe. So deirigling is sinna áil le glórlór stocharacht agus idirmhartíocht agus heile. Bhíonn ar an láthair céine le Scoil Chrónáin inis a bheith bhí gairm scoil an sin ribhre. Níl an raibh sé áit ag an eile sa Seáidbhaile. An raibh cadé an? An raibh firig na gairm scoile ar an láthair céine. Bhí sé a láir an Seáidbhaile ar Ráth Cúil. Bhí an táling. Maar nuair a hána mar concónaí a Ráth Cúil bhí sé feimú mar gairm scoil bhí daltaí ann le dul an lé. Ach á méid in sna luas seachta bhí nascail é le gairm fergan of mór nua ag Lundalcáin agus bhí réon níos leithin a ábhar á chur fáil am. So dal sé sin nach raibh úsáid a bhainteas an scoil Ráth Cúil ach a bháin do rangan na ihe. Ach bhí feideleing an sin bhí nóchlitir paróisteán ag an am agus do chuir na bhanas na haon nóta ann áchaí mar ar a crinú pudlí a bheith ann féchant
cén sais takeíocht in na spéisiúteach in ngaelscoil agus bhí sé spéisiúil for trasa gléachún agad próiste. How dare you try to set up a school? That's my business. Oh yes, so dúirt she well níon rud a chinine her tá mé can dul ráid leis. So the chumar ráid leis Carney rá rúnareacht I dachas an ordaspig bhí siad a bhd níos tuiscinaí agus níos cuidaí. Ach an cuilead anam tagart. Anam tagart in san ó tá mé géirí cuiineh bechórgimach is tablóna má féidir má hagann sé cógurt ar beol. Ach bhí sesin go má. Bechórta marrácha má an fin an nuair a hasnímar a gobar ar an scoil. Bhí gá gaelscoil im leith léith scoilorcán me na manach agus scoil naí thuiscut na cáirn is go cad a thófáir an dúigh ráhéine go garibh agus tásagam gur bhrahan rain a dachas gur a bhín ceist gaelscoilíocht a socrathe na bhleith léith gur lór an péirle tá scoil sin ach takeanna mé céine sa bhíomar na stochracht chun árscoil a fanú bhí winter baile mona ag obair freisin ag géirí gaelscoil a fanú baile mona scoil an teachttar léach down inis ach the chumar ó choras go doras chuir teiste bhíine den na gaelscoil an sangur fád de fáistéir agus fuair seachta trí anam. So the chur Páric Brennach den of Gaeilge Chaitliceach an úr tú an dá ceannas fethe luigh mé agus well a fáric a seachta trí anam an seo. Dúirt cá gur mí díobh ach mar a tharla sé de fuair mar prefabs a go fel so bímar an a bheitbrú. Ach bhí sé spéisiúil bhí go leor freisúla a meascan phobal. An phobal áitiúil I Ráth Cúil go dtíre. Agus bhí roint polytóirí chumá. Roint polytóirí. Céir be chúis leis sin cinál smacht díreach nó? Well is a good déirthing. Déirthing ins na seachtó dé, na lua seachtó dé. Bhí go leor naidist an Gaeilge agus ná darúd gur in 1973 a chur deire leis an Gaeilge mar ábharíochtaach san áirteist agus rud bhí bhd ar níos measa gur chur deire leis an Gaeilge mar cháilíoch chun fáilisteach sa stáiteireadh agus sa teireadh phlé. Bhí an atmaisféar cin á freighgailach ann dheartháil. Bhí sé freighgailach ag an am son. No, tá sé spéisiúil faoin am a tháinig na hochtó bhí an atmaisféar áirithe. Ach bhí sé naide go leor ag an am agus bhí daoine a rá they're trying to damage the parish schools. Agus Rodella, wouldn't they be better off teaching binnen clinical area stuff and then Sorpach, wouldn't they be better off teaching the children a few words of French or German rather than and some the Maraholish the Moon gun Rankish Scoil Chrónáin furmar den a beidir go lehanana go there only the phlé. Ní chuoinm bhí ban ann nó bhí mé ann ní chuoinm anamach bhí si go maith ban Franco. Ach an duine seo only le phlé bas Ilan réunion san ag an ciúndó ceapam gur bhas Vietnam dá fáthar agus san roinn dá ahar ach cceantar ó thuchas Frankise
ach dunne karan spéisi dangacha agus fi Gaeilge léafige. So fi vi sé múna na Frankische agus an sin de hosnig na vina Kena vi running Hannah. Oh, they're a snob school, they're teaching the kids French. Let's go a bit. You can't win more than you can't. Arenos Derek V. am Tolling for more privileged than Scoil Brenda Vicky now. Gceantar dúcha seo chorca ghine agus caiimé algorithm na múntóirí cinnte na múntóirí tosig hí ar thbáir fad daoine an teamna ar fad agus hí ana chaidán ar fad múntóireachta an agus ceann ar rudí a tharla an sin gur thosaigh níos mó daoine a chur a báistí ar Scoil Chrónáin. The rare mar fiúla sí bhíonn coid an maith a bhí ann. Cadíireach agus sa chail scoilna an tróiste múntóir dá bhar dí líon an altaí a titimán agus ceapan má eacan tú níos Scoil Chrónáin ar an scoilna smó sa dúthaigh, Derek ar bar leis mar sin ach bhí is Blapwim gur snáfna ag an asa a bhí ann. Ní raibh chóras a bhí ann ag an ann bhí gach scoil faoi pátrúnacht aglaiste ag an become an Eaglais Chaitliceach aglaiste ar an Presbytery Cubic nó Kidbé an rod agus bin an chóras a bhí ann ag an ann agus There should have been a play the Education Secretary to be Eaglais Chaitliceach agus can play the board scholar. Ní raibh gaelscoil in the bunham or éisteoir ag an am. Ní raibh annach raibh líon Cardish a masan gaelscoil in the mar derfá. Agus á thaobh na bunathirí eile a bhí ann an cinál Dini áitiúil tiismothirí ar an bhór. Yeah, tiismothirí áitiúil leis na dtíine bhí ann bhí beidir gur cuimhnat bhfuil bheadh tatas a ró Peter séamas ó caithsigh. Bhí conaí ar Edlin Dulcáin agus bhí séamas buinte le glún na bua in na dahadaí agus na chéagadaí agus bhí sé mar bhainisteoir ar an nuachtáin seachtainúil i nniuh. Oh, tá. Choramach bhí mé a léh ó leithní aniu chun an stair a cinál chóir le chéile le daine. Agus an sin bhí den eile ó Clondalcán Mícheál ó Monacháin. Bhí Mícheál babúntóir gaelscoil é agus bhí buinte go trá leis an gaelscoil Ráth Cúil ach bhí sé múna leis Dúnfaltáin. Bhfuil ná tá bheirt ar sí na féringe. Sin bhí fear ó nás nulla go tíon an siopadóir a bhí an. Fear a thóga clan de Gaeilge. Sa nás agus position ar sí na féringe go mála cúpla bliain. An sin bhí duine ó gceantar Ráth Cúil Princí so Halín Deringar. Tá tá. Well ar an mic basically. Agus an son bhí cúpla duine eile bhí ben ó nás ceann nás benam de fear ganó batha fear céile. Bhí sisean a bhil de ghlasaí freigrachtaí faoi cuasaí úmpracha thocrúd an scoil agus bhí ban ó Ráth Cúil Kay Saunders nílas a go mar chúla tú trá chuirtí. Bhí sin na dtíine bhí ar an mór caiim é rá go raibh an board céad board híidir anamháthair fad níor a bhéin duine nach raibh cumasach maith an tú leat mé bhíidir go léir déagaiseach agus timansa.
ach doscail na scoilna ach a dúirsaí an céad lá úil 1975. Agus bhí páistí taistil ó nás ó Clondalcáin ó Howlacht agus a bhhatain is faide géin don scoil. Ach bhí féidir mar rágur airig charbáir leis an scoil an géad lá. Agus cean cinál físe bhí an scóil an raibh físe agé fís fád termach agé ag an treibh ag an buinte sin an rud cinál gaeltermach éideachas a chóir ar na páistí agus. Well, an rud a bhí an ná go mbeadh gaelscoil dul an scéil ní raibh an focail gaelscoil in úsáid ag an am. Termar mar scoil an Gaelach. Is ceapam gur Tomás na gána bhí gobar le cógan na sims na Gaeilge hosnig a gúsáid an term a gaelscoil bhí si go mámar bhí sin is gomta ach no an físe bhíing ná scoil an Gaelach in nach idachas lehan dord caidan derm lehan sin a fágur a béimar rudí mar an reinkiise agus ceol nach de réí kung féin rod ach gannach sé mar derfeidegus dard caidan agus fi an taling go bú mar pende mar vé si go huntak mar flide de sorragur i dachas soor liberálach a DNT. Hug si anna hiirse an na páistí mar def a rud féini en agus tá se spéisiú orint a búlam le hiirscoláirí a bhí ann ag an tús agus bin si rá áhí an tá deirlan de Scoil Chrónáin bhí si ar bar so is maithan rud é sin mar roint a bhíon daine de gar ó mochlún na fécinn siar agus bladí múntóir sarta so bhuine sé de bhúla gach lá nó bhí Scoil Chrónáin bhí si liberálach mar sin agus de glachad na páistí páirt a rudí mar slógan agus bhí agus bhí cuidan múntóirí sirin man cuasaí sport agus eile so bhí saoil iarscoile anna bhacham agus Derek níos fearlis an scoil ná mar atmaisféar súil. Agus luú tú Brendan sin de réir mar go chuoin lumsa bhí go leir muoine eile agus sa scoil an bhéitá rá go raibh muintear chóca go íine nó muintear na bhí muintear chóca daoine go láidir a meas na fórna. Ach bhí daoine eile bhí múntóir ó Chonamara againn agus múntóir ó hir chonal fear bhuain an dara íon againn. Ceapan si mar phríomhid ar gaelscoil a gún na míis. So ní an bhuain a bháin a bhí an ach cinnte ag an tús bhí ar láidir. Ebid sé amach an na bhá mar sin. Ítach agus ó héh an cinál fóras páisiúnach de agus dramani eile cean cinál taíocht do bhór tú ar ní an fóras páisiún leis an páisiún agus ó gaelscoil an áhanana sé an bhód cinál eagraíochtaí eile thug leis muid an bord banna séachta ar bhór sibh ceabhar ó an eagraíochtaí eile. Nu an rud an raibh sibh ag saothrú ar bhór cinál son féin so Ling féin níl gaelscoil na hánig an nám. An is tá mé cinnte ní réonmhainte gom le Scoil Chrónáin an is tá mé cinnte bhfuil siad mar bhallscoil na gaelscoil in ní bhíh éon ceistar an faoi sin. Ma de le choras pátrúnach fan ní a réon ráhad ar ire ag an nám áfáil faoi
pátrúnacht an hor daspaid. A carne rála bheith sé ráiltan sin ní a féin choristeach mar a derfá ón na húdará seaglasta dar éir de dúirtan sagart die silum den channach sé má féidir le sagartá fan dollar mór fein mar a bhfuil is cuma. Mar a hána sé fuair mar de minichach ó hawlacht an tá Benedict me kinne agus hí sé an anmhahar fad thug sé anna chawr den irin ag ollabhún na páistí den céad cumín agus eile. Ach for a bhún gaelscoil in tá siad faoi pátrúnacht in na gaelscoileachta. Ach ní raibh le hé dam. Go bhis ní airigh Scoil Chrónáin ní a bhéin aiben sin. Agus nu tú na polatar. Agus hí ba chuirde marrá gur raibh páistí a bhain a bhain le creid a bheile. Agus na héireann agus hiúháin bhí taileach de Jehovah Witnesses ar an Scoil. Go má agus bhí fáilte rumpú agus chud mar sin. Agus nu tú na polatáirí an sin a bhí in bhfuil gine an bíon cinál rud a bhí cuitínta nó dtír pártaí nó team mar leith nó an rah. Well, chuir mé mar seo bhí an frasúrad an Gaeilge láidir go maith a bhí na Gael ag an am. Bhí ar a counter compulsion agus go guridís de eile compulsion ar thugadís de góf ra a rin siad. Bhí Bert Cólóris a bhí naidir go maith Larry McMahon in the Gael agus hí duine híana fáil Sean Walsh tá vertical síl mar hína fearing in this so. The forum attacking so folatóri áirithe the tamigiri kind of animinis the teacht Dónall the hidden of fibra and the Anna Ráth Cúil giúdacha the on tamigiri kind of anim when shilish and dol gceantar tá sé aire sa bula teacht tam le blianta agus an isí ganíis Nearúd an anam na cargus tá brónn ach Ráth Cúil ach bhí sé fashionta bheith frí Gaelach ag an am. No buchas le dí atá sé sin ahra ó hen. Tá chuid bhá. Ach bhí an rud a Harling sin bhí mar a dhéirí furgan a dú ar fad a hógáil agus bhí anna rasúra de sin. Agus dúiltí ag cead planála agus rud a hála sa deire nágur thógan Roinn Oideachais fuigan a breise ar féad na gaelscoile. So tá ceapan go dóm má seán in isis. Ach an san bhí cuasaí taistil bhíorning a chinú go raibh cuasaí iompar ann de fáistí bhí a teacht. Mar hampla ó náf agus mar dhearfa de hong se sin rein fáma cumá sin áil ag gart. Screenam na cáistí atá an nás agus so bhí ceanna neach é sús an cnoc comá mar bhí roinn. Oh yeah, an carta fad yeah. Yeah. Ach bhí orí cinál slúhhaoinú an de sin nó airigad is siúmsú an No, the yield an Roinn Oideachais. Ach dégan bhíon Roinn gurí minimalist approach le mar a derfá agus bhíoring an chud stochreachta a dhéanamh mar hampla an bos a chuig sús ar na cadit
will be the Roinn will go leis an face for the sin agus either a yearly opinion a whole socha. The entailing Dónall Gaeilge must be sin is bus provider o Clondalcáin far Andy O'Doyle the among and bus Gaeilge agus she harve could have agus boy ghoulish and rod. Needless of them I'm clean that on Tashdor agus an Tarani brown down of the will. Is Queen's voice, eh? Drehar like that. In the English, I can be Begrahar, Begrahari, the Brandon. As clown or Gaelach of the own officiation and a law. The post the own off, holder Gníomhaire, but here in the Stocha. Agus Nick Venom all Clondalcáin or Eaglais and boss. Probably a Ráth Cúil here three Clondalcáin agus east and boss and chin. Right, so agus cén cinál an raibh tuiscint aga dhear luú tú Scoil an Tugtar leith an sin a maiile muna bhí aga go raibh feachtas a dul roi an sin a raibh tuiscint aga beidir feachtas a bhí bun maidir le Scoil Chrónáin nó Scoil níos a túisceart deil bonscoil pobl feriste nó a raibh se bheith álas bhí. Well, we made rain crinne for Scoil and Tugtar leith we made taculo agus we mar we were vanis me hen leir shoe for Scoil Chrónáin he's known clean fame. So we mar a tacu mar a derfalo leis heagraíochtaí sin ach near the vein agriocht dan the gaelscoil in fad. Ach an son the vogamar o Ráth Cúil go dtí an nás an éideoir seachtain é agus the lenne or an tí mar chas ben léana mar chahéirlach an mór banistíocht a Scoil Chrónáin ach an son médi a Dr. Cahar for me post mar Roinn Generalta an Euroorpacht hannach an nefer lechenne so die anachid tastel a dhéanamh don so brachas gur sé náma go mairías an da héirlacht agus legan do gan éirle lachar. So bhí tú ben rud íon mé ach bhí tú fé le cuasaí Landscoil agus an son in sin bunny a gaelscoil san nás so tá rudí ceilsathe go mór ó nám san. Mar is cuireann siar in sna deir in na seascadí bhí mé gobar le cógáil na siúnta na Gaeilge chomórtas chlór na Gael agus is cuireann bhí seminar faoi múna na Gaeilge sa chóras Oideachais ag an gógáil ceapangur she's taken off on powers hard taken that late birbe agus cuireann hóg den ag an ceist cabíalar múna trí Gaeilge agus de bhí bert cigar ón Roinn Oideachais se láthir agus sa hastain a chosós agus dúirt sé tá Scoil Lorcán in misgurt na Carach agus Scoil Naid dúsgurt na Carach so tá naid sin réitethe Tarcadíide a go híl sé cad a bhí le teacht ach bhí Scoil Chrónáin an ggéad Scoil níor dhéisgurt na Carach agus ceapan an blin céine bunaíodh Scoil an Tugtar leach a meile muna agus an sin budaíodh an céad ceann bhí binte don neistal bhí sa cabhrú le Brandon McCormack an céad ceann a bhunú a Gaelach. Scoil Santa. Yeah, a rís the galore deprachtaí agus frasúr an sinder mar a hiigem ach the réir mar a bhí an taobh ag méadú bhíar an Roinn Oideachais Gaelan níos mó agus ba chabhar nó gur bunaíodh gaelscoil na mar bhí eagraíocht amháin an láirte ceann
An raibh buint at féin leis an éigearíocht sin. Bhí ag an tús. Bhí má bhain céile trasa tá siise fós an mór banistíochta in ngaelscoil Kildáras a droichead nua. Agus bhí siise buinte le gaelscoil agus bhí si braint cruimethe bliain tóla bíon cógáil bliain tóla conis. Ach ní raibh gaelscoil in na taca féad lá nuair a bhí mission mar chahéirlach ar Scoil Chrónáin. Ach Nuaigh tú an sin go raibh tú phlé le cósaí teangacha áfacha an raibh tú an bin an garm a bhí at teangacha sa stát service sin. Well, an rud a hála sé de hentis fé le chas cúpla bliain ag obair leis an Irish League of Credit Unions an scá éigraíochta na pór credmheasa. Agus de hála sé gur cuireadh an cúra marm cruinniúar réiteach le honnadathe ó Chrónáin orpach de cór credmheasa. An fágur héit an cúra marmsa ná go raibh an banistóir generálta bhí go English simutín agus bhíon coideilagin a roinnta coideabre ibre oring tain chun nach déite gain rud sír. Ach mar thora sin chuirg méid go dtí cruinniú sa bhluiséil le ceannáras na heagraíochtaí an Chrónáin mórpach de cór credmheasa agus cumáile sin de bhúla mar le hiiscaigh an gcuimisiún mórpach. Agus rud a dúirt ceannacha duine dúirt sé gur raibh Chrónáin orpacha ag mar a thug sé ar interest groups Ferramóí, Card Company, le héadí siúd agus gur ir sé dóibh san agus gur ir siad an comisiún gur raibh go aontathe a bháin a leir leis an comisiún faoi cad a bhí mhutha mar daneach díning ach ballstáte rá a bhí difriúla bheoh sé aníach ar an comisiún aon a bhí anamh. Ach silaman sin céim fánach nuair le héad ag le leabhartha teangacha ar nós na Gaeilge. Le go bhféidir is dearcha cománta chuir. Agus níor bhí carlumm ag obair sa bhluiséil ag an am agus chuir sé sin mé an aithne do gine sa comisiún agus an dearcha a bhí ag siúd ná tásúlagum go éiríonn le ach tá deachracht dam sa bhéad nach bhfuil éon rud in na conirthaí bunú an éanta seo bhil níonar tugad an tainte fearre ag an ansinach na ggóphobal leíonn faoi tangan ó faoi cultúr. Agus fit mar sin níl éon bhain léithúil éiad faoi uasáid. Ach dúirt sé mar sin féinna dúirt sé leanort agus tásúlagum go éiríonn leat. Well an rud a hála an rud a bhrisin le cair médiac 83 ná gur bhfuil John Hume Roinn sa Parliament orpach. Molla go réitó fi túrspáil ar staidna dangacha never lehana agus kepag rapporteur commissioníon sa Parliament Eaglais Chaitliceach in Gaelscoil Gaelach gceantar agus hosan sé sin ag obair ar Scoil agus ar ábhar Rúm agus de chuirg an údam ag an am sin gribh seo tarlú agus na bhfuil meile John Hume agus le RFA agus dúr RFA an tarú leis an Scoil agus rudí in mé agus chud John Hume chuird an dul go dtíon
crinnead an Parliament to Strasbourg nuair a bhí an Roinn á phlé. Agus ag an amlinn idirstáling d'eaglaigh mé stochracht ar na taxí éireannacha chun taú leis agus blachad leis na mórmh ceapan gur cag 8 bhóta in ábhar bhí 8 mini agus Spain bin ggólaigh Francacha sa chuid is mó agus bhí opbhóta na chuine Tories an Rathan ach surprise yeah ach no actually na gálaigh is féin bhí a grúpa céine le luchtaí an fáil agus derrig le luchtaí an fáil Tugtar gan bhótáil in chuine féine a blachad leis agus an bhíine ní sin bhí cógáil Strasbourg a phlé conas féad sí bhígan í ana faoin rud agus is an sin bunaíod an dúra orpach agus ní fhlárnú gur duine in mé an am cainte ag an crinú mar ceapad mé mar chathaoirc ar an eagraíocht nó seo bunaí mar an eagraíocht nó agus tar éis cúpla bliain eile bhí dóhan airgid chun duine ástú agus hir a gurm balíobar agus mar dearfá sin chud an star mar a dearfá Tá ceantarú an sin campam gáilfíle nó gáilfíle sain Tá ceantarú a bhí an sin tréimhse úntach anspéisiúil agus credim go bhfuine mar golóir a bhí amach ach de hála ségur is mé go brin níos sin is go an nom nóair an de hála dúnach is ik den fiúr am le léir bhí gachrad lárna sa fáisial agus de chuir ceapan gur seostín i Eaglais Chaitliceach radiolam agus cruisicis tabhhail sa dhéanamh léisiús bhfuil tuine an euro agus mé le bhfuil ó bharmach ligan a dúirt méid thar bhfuil am cabhra leis an bróise síochána sa túisceart agus bhfuil am cabhra le mionlaigh in iarthar na Eorpa agus ní creidfáach iargurm dír cóirlinn Eorpa orm láirt ag cógáil ag Calmicia sa rúis agus mionlaigh tanga sin na hínig an rúis an chartórpach de hanga réúnach agus mionlaigh agus iargar an baláitin eile sa rúsin sin so the fail irregular mar fans spéisiúla gom cumá agus díreach maidir leis an scóilearí ceistéirnach is tóg ar buine amach an ís a bhí ar intin agaí ar dús ar oirilibh ar buine goach an aim an aim nó an fís buine an rud a bhín bhain an gaelscoil dart caidan a bhan Ráth Cúil confrastal ar an dúigh má gúd agus stardig thar leis. Ní léonchas éon a chluisiom puin Scoil gúil sé déanamh go maith agus caiim ar á go bhécham siar ar agus mé an a hásta. Nó sa mé díreach scélín beag hart ar blian ó hen bhí trasan a bhean agus na hen bhí mar siopadóireachta mai na chuimín agus den Thompson for the year Dúnagéil hen bhí siopa leabhar an san agus caffé beag an chumar isteach chun a cup an caffé ó agus bhí bert lads óga deing de ein blin déag pís ag bord an ecolín agus bhí clé bord a immer taá an ar bhéon chain fóga idir tíre go an ar an cléthe ach fan go taban na castin na dífa chuoinge agus dúirt sé ó tá Gaeilge agam sé chumá de chuúla sé trasas na héana leir an Gaeilge á dúirt mé tá agus bhfuil Gaeilge go sé ó tá dúirt sé so an cinnta de féin agus an le a bhí a sugra leis
áiseach a bhí an dearing Filipinach nó ó Thailand nó ag mar sin. Ach de chléir mar teacht cóil se bhar Scoil Chrónáin. So, dúirtníil am hain, well, the mar rod mar fátá thora an over agus a hála sé go ramar a chaint le máirecha na berta lads agus bhí ordbal a chuthair an Scoil agus stúrad ar go raidir déanamh canmha ag nach áfar agus. So, nó tá mé sásta gur fuine mar an aim amach agus tá anáchas an bhfuil an eagraíocht gaelscoil in é seán agus bhfuil léamra. Tá an gaelscoilíocht mar có leithnathe níos bhfuil siad ó chreite mar is obair ceanróíocht ar fada bhír ar bon agling is siar an sna seachta bé. Ach de léig mé le déanaí survey a rinne chunra na Gaeilge ceapan go gurach le Craig fan gaid a báistí ar gaelscoil benach dá bhéte ist. So dar ire ceapan gur beanraid flóide agus fecinn tú inis ar lí iarscoiláirí na ngaelscoil in fell phlé nó Tugtar in gar amachcha agsúla agus ní léon cléistar amach go an Gaeilge trístal contín de móring ára sin. So fecinn siar an gabadal sin am héil mar rudidir fráthir. Ar aus.